25-ni paatami 32-nertarsiornerat. Qujanaq. Ullumikkut sapaammi nalliuttorsiorneq ippassaq aallartereerparsi. Ippassaq unnukkut nuannersorujussuuvoq unnuk ingerlasoq peqataaffiga. Ullumikkut assigiinngitsuni suliaqangaatsiarpusi, ilisinermiippusi, nalliuttorsiorpusi. Malinnaaffigilaarsi siullaatungaaninngaanniit. Malugivara ulapittorujussuususi. Tassa ulapputeqangaatsiarpunga aamma tungaanut soorunami, qaaqqusineq kaagiliorneri, nerisassat isumagineri pisiassat. Tassa ulapinnaqaaq mannalu katersortarfik piareersartussaallugu. Taavalu erinarsortitsisussat ilisinerit naligeriarmatigit. Ulluni makkunani erinarsoqattaaqaagut assorsuaq. Ukiut 30 matuma siorna aallartinneqarsimasut oqaluttuarpata taanna oqaluttuarissagunarpoq, kisianni massakkut illit sungiusaasuugut nalunngilara meeraallutit peqataaffigisassat. Qanoq misigivit ullumikkut? Ullumikkut tassa pilluarpunga taamatut ukiorpassuit, tassami ukiorpaaluit anguneqarmata peqataaffigisinnaagakku. Aamma sungiusaasuuffigisinnaagakkit suli ulloq manna tikillugu. Tassa meeraallungalimi erinarsoqatigiit nuannarisorujussuugakkit ingammik uku inuusuini Paallu Kangaamiuni erinarsoqatigiillu. Tassa taakku oqarluaannaraanni meeraallungali ituulikka annerpaat tassa ulloq manna maani erinarsoqatigisinnaallugit pilluaqaanga nuannaaqaanga aamma inuppassuit takusinnaallugit takkussimasut aamma nuanneqaaq. Assut qamuuna ilukkut pissarsinaqaaraasiit qasulluni angerlarsimalluni soorlu ippassaq unnukkut unnuarlu unnussiortitsivugut taava nukissaneqqinnarpoq aamma. Tassa erinarsoqattaarneq taama tunisiuaannartarami. Ulluinnarni erinarsoqatigiinni peqataaniarluni malunnarpoq peqataalaarlugu soorlu ippassaq unnussiornermi malugiga nuannaarlutalu, qiallutalu. Misigissutsit assigiinngitsorpassuit atorput. Paasisinnaaleriatarpara erinarsornerup qanoq isumaqatiginera. Taamaammat ullumikkut ulloq qanoq illit eqqaamasaqarfigissavit? Tassa ullumikkut ulloq nuannaarnermik, pilluarnermik, tunniussaqarnermik. Tassa inuiaqatigiinnut, illoqarfeqatitsinnut aammalumi nunaqarfimmeersunut. Tassa kikkunnut tamanut tunniussinertut eqqaamasaqarfigissavara aamma soorunami inuit taakku qanoruna, utertitserusuttarput qujallutik, imaluunniit tuppallersimallutik arlaannik qamuuna misigisaqarsimallutik. Ilaanni nuannaarnermik oqariartuuteqarsinnaapput, ilaanni artorsarsimallutik oqiliallallutik oqariartuuteqarsinnaasarput. Tassa tamaasa eqqaamarusoqaakka kisianni tassa taanna pilluarneq, tunniussineq, tunniussaqarsimallunilu utertitsiffigineqarneq, qutsavigineqarneq. Tassa qamunga kultinngortarput taakku. Erinarsoqatigiit soorsinnaanngipput sutigut tamatigut nalliuttorsiortoqarpat, ilisisoqarpat, imaluunniit allatut susoqarpat tamatigut atorneqartorujussuuvoq. Kisianni killormuani ikiliartorpassi. Taanna qanoq misigisimanarpa ikiliartorusarluni? Tassa aarlerinarsiartorpoq uangaalluni ingammik. Takusinnaassavasi erinarsoqatigisartakkakka inuusuppallaarunnaarput tassami tamangajammik. Taava tassa inuunermi taama ingerlaartuugami tamatta utoqqaliartuinnavikkatta. Tassa nutaanik erinarsornermik soqutigisaqartunik pissarserusuttaqaagut soorunami. Kisianni tassa inummiipput namminermi piumassuseqaraanni kajumiikkaanni nuannarilluinnaraanni aallukkusukkaanni tassa namminermiiginnarpoq qamani. Apeqqutigerusunnarsivoq erinarsoqatigiit ullutsinnut malinnaajartornerat, illit qanoq isumaqarpigaat? Uanga malugisakka malillugit meeraagallarama iluanngikkallarama. Nuutit atornagit erinarsoqatigiit. Kisianni massakkut nuutit atornaviusorujussuupput. Taanna illit sungiusaqqaanerninngaanniit, mikisuaninninngaanniit massakkut allanngorneq takusinnaaviuk? Ja, assorsuaq. Tassa aamma nalunngilara qangaanerusoq nuuteqarnatik taallaannannguanik sungiusarneqartartut. Taava nuannaartorisaqaakka aamma kisianni tassa sungiusaasut taanna nuutersorsinnaasariaqarluni imaluunniit nuutersulaarsinnaasariaqarluni. Kisianni tassa ullutsinni pinngitsoorsinnaannginnatsigu aamma nuutit ilinniarneqartariaqarlutik ilikkarluarneqassappata imaluunniit atornissaviisut atorneqassappata. Tassa taanna aamma soorlu iPadsit atorneqartaleqqappulluunniit ullutsinni pappialarsorunnaariartorpugut. Aamma immaqa qanoruna nunarsuarmut minguitsuutitseqataanissamut ilaajartuaalersimavugut sulilu sianiinagu iluamik. Kisianni tassa taamaaliartorpoq. Teknologi atorneqaleriartorpoq aamma. Eqqaariarakku una assigiinngitsorpassuarnik misigissutsit atortarlutik. Kisianni maluginiarpara illarsuataartartusi. Taanna soorlu initoorujussuusaruma. Ilaana. Tassa qiimmannartarami assorsuaq. Pissarsinartarami nuannersumik. Tassa illarneq aamma pinngitsoorsinnaaneq ajorparput. Illarusunnartut tassa nammineq ilutsinni tissigisagut imaluunniit nalaassimasagut. Tamakku aamma qaffakaajortortaramimmi. Tassa pinngitsoorsinnaanngisarparput aamma. Ilutsinni soorlu qatanngutigiittut ilaqutariittut ikkatta. Tassa taanna pingaartarpoq aamma, pingaaruteqarpoq. Naggataatigut illit oqaasiiumasannik suna oqaatigissagaluarpiuk? Tassa inuutillutit nuannarisatit aalluttakkit, erinarsornermiissinnaavoq, nipilersornerinnaasinnaavoq, allatulluunniit tassa tamatta tamavitta pinngitsoqarata pikkoriffeqaratta. Tassa allamiiginnartarput, assigiinngiiaartarput. Kisianni tassa nuannarisatit suulluunniit aalluttakkit. Taava inuuninni pissarsiaqaatigingaatsiassavatit, qiimmannartarput ilaatigullu ilungersunartaraluarlutik, kisianni kinguneri taakku nuannertuaannartarput aamma, nuannersumik kinguneqartuaannartarput.